Hello guys, welcome to my channel. Ko chwng ta bahai khe Flipkart o 1 rupees eba 49, 99, 199 khlaiwi order khaiman. Chini super coin bai chwng game thwngwi manwi order khlaiwi obo bai chwng bahai khe free khe order khaiman. Bini super coin rwui tei 1 tika ba atwi 49, 99, 199 khlaiwi bahai khe order khaiman. Iko video hima jagao, video hima jagao naikhe khe o jagao wngkha chwng super coin mano answer sakha khe 5 ba 2 super coin mano hinkhe nwng dirima wngkha video naithang khe obo 1 1 khlaiwi bari thango. Ang tabuk manwi order nai 1 tika bai. Hinkhe ang tabuk tripod rwnai hin tongo 1 tika bai, duita tongo, 650 kaisa, one agwi 700 kaisa, hinkhe ang 700 ni rwnai, tamni hinkhe ang bo tahai review kaham nugo, o bagwi ani 1 rupees plus super coin hinkhe 699, obo ang rwnai. Hinkhe plus membership tongkha khe nwng 100 tika ni manwi order rithini chaita super coin mano. Hinkhe plus membership kwrwi hinkhe 100 tika ni manwi order rithini duita se mano. So membership kanani hinkhe 200 ta super coin wngna nango. Kaisa tongo 650. Hinkhe 650 ni review hinkhe tei kisa hamya hai kwbangma bui hamya rwo. Hinkhe omo bagwi ang riya ani super coin 704 tika tongo, so ang obono rinai. Kaham no rinai se ta coin kwbang thang phano. Iko kwbangma tong manwi order khlaijaknai, iko nini jesuk coin kwbang hinkhe nwng aswkno manwi kwbangma order khai mano. Hinkhe ano 704 tika se hinkhe ang bo 699 ni rinai 1 tika rwui. Obo sina tabuk continue rwui. Iko ani 1 rupees plus super coin 699. Iko ang tabuk order khai sina. Ang COD rinai. Place order wng thangkha ani je ang manwi order rimani ko, total price of one item 1 plus 699. So iko ani tabuk order, ani order iko, ani order iko 1 plus 699 super coin. Hinkhe obo sata hinkhe sata iko obo delivery wngnai hinkhe membership gwnang bagwi membership mane hinkhe nini swkang 200 ta coin wngna nango. Hinkhe o membership gwnang hinkhe 100 tika order khaitini 4 tika super coin mano, without membership hinkhe bo 2 tika se mano. So membership swkang khaina hinkhe belai khe lab. So membership khaina hinkhe belai kheno lab tongo.